Aloha. Aloha. Looks like we'll start the room in a couple minutes. Just thought I'd jump in early so everybody can start joining in. Hui, aloha e ke hoa. E, aloha nui kāua, pehea mai nei? ʻOia mau, ʻoia mau, maikaʻi loa. Manaʻo wau komo koke i hiki ke um, hiki i nā kanaka ke komo mai a launa pū mai. Yeah, mahalo i kou komo koke ʻana aku i loko. ʻAkahi nō a pau kahi hālāwai o kākou. Hele a mea, ʻakahi Oh, nō wau a ʻike i kēlā papa manawa ma, ma ka pūnaewele. Ua mea, ua kanu ike ʻia kākou. Kanu ike ʻia, ʻoia. ʻeā? Hola ʻeiwa ka zui pū, a laila ʻo kākou hola ʻumi, a komo hou kula ka hola 11 ka zui pū. Oh, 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 yeah, So, yeah, yeah. Ua kanu ika ʻia. Sandwich ʻia Yeah, kākou. yeah. Pololei, pololei. Ua kanu ika ʻia. Yeah, okay. Ua noʻonoʻo wau, kanu ika, kanu ika, kanu ika? Yeah, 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 kanu ika. Pololei. He Oreo, he Oreo no ʻO ia ka, hoʻi. no, a, ʻo ia. Uh, aloha nui mai kākou e nā hoa e komo ana. Uh, aloha mahina ʻōlelo Hawaiʻi, hauʻoli mākou e ʻike iā ʻoukou. Inā makemake e kau ma ka ʻauwai, komo mai. Kono wau iā ʻoukou. Oh. Aloha. E, aloha mai e Amalia. Pehea mai kākou? Aloha nō, e Manuwai, aloha. Oh, ka lōʻihi o, o, o well, naʻu, ʻaʻole wau komo mau iā Clubhouse, no laila hauʻoli wau i ka hoʻomaka hou ʻana iā kākou ma ka hui ʻana ma ʻaneʻi ma Clubhouse and ua lele iho nei au mai ka um, Mai ka zui me nā mānaleo. Pehea Ua aku nei? maikaʻi. Ua, ua maikaʻi ma kahi o 30 o mākou ma kēnā zui a O ua maikaʻi. ʻae and um ua hiki iaʻu ke ʻike he mau maka hou ma laila a ua ma muli o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi ua komo nō a ma laila ʻo Kama A kekahi mau hoa hou aku, no laila ua ua nani, ua nui nā ʻano moʻolelo mai iā Ipo a hū, ua hele a pōloli kēia, hola ʻumi wale nō a ʻono kēia i ka pāpaʻi no ka mea nui nā moʻolelo no ka pāpaʻi me ka ula. A hō, noʻonoʻo nui ana wau i ka ʻono o ke kai. ʻAkaʻaka nō kēlā kakahiaka nui nō a i ka pāpaʻi. Pēlā nō. E, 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 noʻonoʻo akula wau iā kākou kekahi, a ka ʻaina kakahiaka, iā. Kēia mau lā, ʻoiai ua hele a makule loa mila ʻo ka ʻo ka hua ʻai wale nō ka pono e ʻai ai, i ʻole e mea ʻeha loa mila ke kino. E, he, he moʻolelo kaʻu no, no ia um, kumuhana. Koʻu, i, i loko nō o kaʻu papa e, papa ʻeono paha, yeah, ʻumi, ʻumikūmākahi oʻu makahiki. Um, nīnau maila ka, ke kumu i, i nā haumāna, a pehea, um, he aha kā ʻoukou ʻaina kakahiaka? A ʻōlelo nā haumāna, you know, oh, palaoa papaʻa, hua moa, hua ʻai. And then nīnau ʻo ia iaʻu, a ʻo ʻoe, he aha kāu ʻaina awakea, ʻaina kakahiaka? A, ka um, iwi aku palai. And huli nā kanaka a pau, like, He aha? I koʻu manaʻo, he mea maʻamau nō, you know. ʻAʻole wau noʻonoʻo he mea ʻē, but I guess, yeah, ua ʻē nō, no ka mea, ʻaʻole pēlā ka ʻai ʻana o nā haumāna ma kaʻu papa. E, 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 ʻakaʻaka hoʻi wau ka, um, you know, ʻo wai kēlā, ʻo, um, kēlā mea, um, hoʻomake, kanaka hoʻomakeʻaka, ʻo, um, Jo Koy. Yeah, ʻōlelo ana ʻo ia. Oh, yeah, ʻōlelo yeah. ana ʻo ia no ka poʻe pinopino, yeah. ʻO ka, ʻo ka lākou ʻaina kakahiaka, um, ʻo ka, ʻo ka koena mea ʻai o ke ahiahi, ʻo ia ka lākou ʻaina kakahiaka, me ka hua moa. ʻO ka, ka hu, hui ʻana i ka hua moa ma ka ʻaina kakahiaka, he ʻaina kakahiaka nō. ʻAkaʻaka wau, 'cause pēlā nō mākou ma ka, ma ka wā liʻiliʻi. Ka ʻai pū ʻana Pololei! me ka, ka hua moa. E, ua ka hapanui o ka manawa, ʻo ka ʻaina kakahiaka ke koena mai ka ʻaina ahiahi. ʻO ia ʻO ia nō. nō. A ʻo ka ʻokoʻa o ka pinopino, ʻo ka hua moa nō ka mea e hoʻohui ai, a he ʻaina kakahiaka nō ia. Yeah, a ʻo ia. Aloha nō e ke akamai Kahanu, a ʻoe kēia slice of spam. ʻO ia Hey, nō ʻo Kama. Kama! Hey, Kama! E, ʻo ia nō, aloha tātou, pehea ʻoukou? Oh, maikaʻi wale nō. E, maikaʻi, maikaʻi. E, ua hele mai tā Zumalani ma mua me ʻAnakē Ipo Wong kekahi. A ma pela, ma pela tā moʻolelo leʻaleʻa. E, pono au tā hali a hoʻoikaika kino nō hoʻi. It's like, oh man. Yeah, ʻo ia nō ke ʻano o ka, o ka hele a mea. He aha kēlā ʻano? A ʻaʻole maopopo loa iaʻu inā he kena hoʻi kēlā ʻano, ʻaʻole maopopo loa iaʻu ka uh, makaʻai ia, mamake nui e ʻai. E, Yeah. Hey, Kahanu, pehea mai nei? Aloha, maikaʻi nō wau, nui koʻu hauʻoli e lohe i ko ʻoukou leo. Yeah, noʻonoʻo ana wau i ka, e, ua komo maila kēlā haliʻa aloha i loko oʻu i ko kāua hui ʻana ma kahakai ma Hāʻena kēlā kauwela aku nei. ʻAe, nui koʻu Pehea, hauʻoli e pehea ʻo ʻike ʻoe. Hāʻena mā? Oh, maikaʻi, maikaʻi. E, a ʻo lākou nei, ʻaʻole ʻoukou i hoʻolohe i kā māua moʻolelo ia i ka, i um, kēlā kauwela aku nei, um, ua lele wau i Kauaʻi no ke kipa ʻana i nā polokalamu a mākou ma Ka Ulu by KS Digital e kōkua aku ai, a ua um, uh, mālama ʻia kekahi papahana e um, NTBG, National Tropical Botanical Gardens, kapa ʻia kēlā papahana ʻo Nā Lauaʻe o Makana. A laila, um, kekahi, hoʻokahi lā ua holo māua ʻo Pili, ua lele māua ʻo Pili i Kauaʻi ma ka um, kipa ʻana aku iā um, Nā Lauaʻe o Makana, aia nō i Hāʻena mā, ʻeā. No laila, ʻo koʻu tita, ai ʻo ia i loko neʻi ʻo Marciana paha, ua haʻalele paha akula. Um, um, ʻōlelo ʻo ia, oh, hiki iā, hiki iā ʻolua ke hoʻohana i koʻu kaʻa, a e holo aku ʻolua, no laila, ua lele aku māua kakahiaka, A ua kuʻu ka mokulele, inā ʻaʻole wau kuhihewa, ma kahi o ka hapahā i hala ka hola ʻehiku. Kiʻi mai A, ua nalowale. Mai ala ʻoe ai Makana. ʻole ka Matrix hoʻi. ʻAe, ʻae, ʻae. Ua lilo loa, lilo loa ʻo ia. Aloha nō, Well, Mikaʻele. Aloha, Hele aku hiki iā iā ia ʻoe ke lohe Makana mai hana. iaʻu. Hey, A, Mikaʻele. hiki nō, hiki nō. Yeah, aloha, pehea ʻoukou? Maikaʻi, pehea ʻoe? Maikaʻi ʻike wau ke kono no kēia um, kamaʻilio ʻana, so hū ka hole wau no ka lohe ʻana iā ʻoukou. Yeah, maikaʻi, maikaʻi kou launa pū ʻana me mākou. ʻAʻole wau ʻike ua aia ʻo Makana e walaʻau ana and then ʻauē, ua pio, pio paha ka ipuleo, ʻaʻole wau ʻike. E, ʻo ia nō, a auē nō ka hoʻi ke ʻano o ka Oh, okay. Ua hoʻi mai, maikaʻi. Yeah, um, no laila, ua holo mākou i mea, uh, māua i, um, i Hāʻena. A, a i ka hiki ʻana aku i laila, o, pehea, o pilikia lo, pilikia hou mila ka lohe ʻana iaʻu? ʻAʻole, maikaʻi, maikaʻi Okay. ʻoe. No laila, i ka, um, i ka holo māmā ʻana aku i ʻō i mea i Hāʻena ma, cause kēlā manawa, o, o ma muli o kēlā, he aha? Kēlā, um, um, neʻe ʻana o ka honua, eh, ua uh, holo kula ka ʻūkele i ka, i ke alanui ma Hana, Hanalei. Oh. No laila, I ka hiki ʻana aku i Princeville, ua kū māua, ua kū ʻia, hoʻokū ʻia māua e ka wahine nāna e pani ana kēlā alanui. I was like, oh no, ua lohi loa māua. A ma, ma ka noho a kona haʻi ʻana iā māua, ʻo ʻaʻole hiki ke iho, a ua kāhea mai kekahi kanaka iā ia, oh, e hoʻokuʻu hou aku, hoʻokahi koe manawa. No laila, ua iho, ua laki loa māua i hiki iā māua ke iho i um, Hāʻena. A ua hele māua i Hāʻena, ua nani hoʻi kēlā lā. A i ka hiki ʻana aku i laila, ʻōlelo mai ʻo Lei Wan iā māua, oh, you know, ʻo ka pololei, e lawe ana mākou iā ʻolua i uka i, i, ka, i ka hana ʻana o nā haumāna i ke kanu ʻana i kekahi mau poʻe mea kanu o ka, uh, o kēlā ʻano um, ka lauaʻe hoʻi o Makana. A, akā, ua loli, ua kāhea kekahi ʻanakala iā Lei, kakahiaka, ʻōlelo ana ʻo ia iā ia, Oh, e Lei, e hoʻololi kākou i ka papahana o kākou i kēia lā. I, no ka mea, ke ʻalawa aʻe nei mākou i ka, i kēlā wahi um, hono o Hāʻena mā, ʻike ʻia ka iʻa e holo ana. No laila, ʻo ka, ʻo kā mākou hana o kēia lā, ʻo ia hoʻi ka, um, ka paipai, yeah? ʻo ka paipai, paʻipaʻi, he aha lā, yeah? No laila, um, pēlā nō, ua lawe ʻia, um, ua iho hoʻi mākou i kai, ua hele lākou a hoʻonohonoho aku lākou i ka ʻupena me kuʻu, me ka ʻupena kuʻu, a ua lawe ʻia ka poʻe kamaliʻi pau loa i kahakai. A ʻo lākou ka hana, ua hele a paʻipaʻi lākou, a paipai lākou i ka, um, i ka akule. Kēlā lā i nalo au kuhihewa ma kahi o haneli paona. Ma laila wau i hui ai me Kahanu. I ka lawe ʻia ʻana mai o ka, um, ka hali ʻia ʻana mai o ka iʻa i uka, a, uh, huli maila ke, a, ai kekahi poʻe kanaka ma laila i hiki hou maila, like, Uī aku wau i kēia wahine, a uī hou maila ʻo ia iaʻu, ʻōlelo ia, Makana, ʻo Kahanu nō kēlā me kāna kāne me, me Pelika mā i iho like mai i kēlā lā. So, aloha nō e Kahanu. Aloha. Nui koʻu hauʻoli e ʻike alo a he alo kēlā lā. E, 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 wau nō kekahi. A pehea ʻo mea e holo hou paha ana ʻoukou i kēlā ʻaoʻao o Nā Pali mā i kēia kauwela? ʻAe, ʻae, ua hele me He aha ka kā ʻoukou ʻohana. hana? He aha kā ʻoukou hana i kēlā lā a i ka i ke kauwela? Um, kēlā lā, um, ua loaʻa kekahi ʻano hālāwai me Pelika mā, and then, um, hele ʻo kaʻu kaikamahine me Lei mā no kēlā summer, kēlā kauwela program, so she was kōkua over there during that time. Ah, ʻo ia ke kumu ʻoe i hele ai i laila. Ah, maikaʻi, ua nani, And nani then kēlā hana. hele me ka um, uh, hui makaʻāinana o Makana, um, kōkua me nā mālama i nā loʻi ma Hāʻena, the, um, ma ka Pōʻakahi, like hoʻokahi Pōʻakahi a me ʻekolu Pōʻakahi, I don't know, first and third Saturdays they have work day out at Hāʻena. Oh wow, maikaʻi. Yeah, so mahalo ke kēlā hui launa ʻana o kākou kāua hoʻi kēlā lā. He nīnau kaʻu. Kēlā, kēlā lauaʻe o Makana, ʻaʻole nō like me ka lauaʻe maʻamau a kākou e ʻike ai, ʻeā? ʻAʻole. ʻO ia nō He, ka he, pēʻahi. ʻO ia ʻae. hoʻi, ʻo ia hoʻi ka pēʻahi. And ʻekolu, ʻekolu lau paha? And then it's like the ʻano is like wider. Pehea e ʻōlelo kēlā wider E, e and ʻano and like ākea little a bit he ʻekolu paha ona manamana, ʻeā, ke nānā aku. Ah, yeah, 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 yeah. Yeah. Akā, ʻo ka pololei, a ma laila nō ka peʻahi, kēlā ʻano lauaʻe o Makana, akā ma laila pū nani a ʻaʻala hoʻi nā lauaʻe a kamaʻāina iā kākou a pau, ʻeā? Yeah, ʻo ia nō, ʻo ia nō ʻeā, ua, kekahi lā, um, ʻai kekahi, ʻo, mea, kamaʻāina ʻoukou a pau iā Kaipo Nohea Hale, ʻeā, kekahi lā, ʻai, ʻai mākou ma ka hana, a honi wau kēia ʻaʻala e pū, pū ʻia loa akula kēlā, um, kēlā hana, kēlā wahi hana a mākou, a, a laila, um, No, no, oh, he aha lā kēlā ʻano ʻaʻala aʻu e, e, e honi ala e pū ʻia loa aku i kēlā, uh, kēlā wahi hana o mākou. A ʻo ia ala ua mea, ua makana ʻia ʻo ia i lei mea, i lei peʻahi, i lei uh, lauaʻe makana, a ua um, ʻano like ka, ka hana ʻana kēlā lei me ka, me ka lei lāʻī maʻamau a kākou e ʻike ai ʻeā. Pēlā nō, pololei, ua ʻike paha anei kekahi i kēlā ʻano? Ka lei, ka lei lāʻī, ka, ʻaʻole maopopo iaʻu. ʻAe, like me kēlā a ka hilo ʻana i ka lāʻī, a kaulana ʻo, ʻo kamaʻāina wau iā a Kumu Mauliola Cook, nāna e, e hana mau i kēlā ʻano lei hilo me ʻAe. ka lauaʻe a ʻaʻala hoʻi, no ka mea, ka mākou mālama ʻana i ka a a ka ʻaha nui o ka ʻaha o nā ʻahahui sivila ma Kauaʻi a na ka um ʻahahui sivila o Hanalei na lākou i hoʻomākaukau a makana aku i kēlā ʻano lei lei lauaʻe a ua hilo ʻia kēnā. Ua aʻo wau mai um, Kumu Mauli no kēlā lei ʻo he ʻaʻala A hana, mana? hana ʻia me ka lauaʻe o Makana, kēlā peʻahi. ʻAʻole. Me ka Me lauaʻe ka lauaʻe pū. pū. A me ka lauaʻe maʻamau. ʻAe. ʻAe. A, a, e. Hoʻokomo kēlā i loko o ka pahu hau, or the hau, a ʻAe, laila like loa me ka like hana lei lāʻī. lāʻī. A, a. ʻOi aku ka maʻalahi i nā lōʻihi kēlā mau lau, ʻeā? A. A, okay, maopopo ia. Aia wau e noʻonoʻo nei, he aha kēia ʻano lei? A, maopopo, maopopo leʻa. A pehea, um, kēlā ʻano peʻahi, nui a hewa, ʻaʻole paha, ʻeā? A naʻu, ʻaʻole wau ʻike pinepine i ʻō i ʻaneʻi, a ʻaʻole au hele pinepine i Hāʻena. No laila, ʻaʻole au kamaʻāina loa, akā, ke ʻike ʻia, a like me ka ka ulu ʻana o ka lauaʻe maʻamau ma kā kākou pā hale, a inā ulu, ulu a a nui ma kēlā wahi koʻu manaʻo. Ah, no Yeah, ka ke, mea, um, ua makana mai, ua makana ʻia mai um, ka peʻahi, ʻekolu paha mau mea kanu. A paʻakikī ka hoʻoulu ʻana. Ma, ma kēia ʻaoʻao paha ʻaʻole maikaʻi a pili kai. Mm, mm, mm. Yeah, cause you know, hoʻomanaʻo wau i i ka uh, ma mua ua lawe mākou i kekahi poʻe kumu ʻeā ke, uh, ma ke ka kēlā papahana o Kahua, kapa ʻia ʻo Kahua iaʻu e hana ala ma ke keʻena um, me, me Walter um, Kahumoku mā. No laila, ua mālama mākou kekahi papahana me nā kumu ma Kauaʻi, a ʻo kekahi o nā hana a mākou, ua kipa mākou i kēia wahi ʻo National Tropical Botanical Gardens, ka mea i kēlā ʻaoʻao o Kalāheo, Lāwaʻi Kai mā. Um, ma ka iho ʻana i laila, ua hui pū me kēlā kanaka, ua komo mai ʻo ia ma ʻAikole ʻo Mike DeMora. Um, A he hana nō kāna, hana nō ʻo ia ma laila ma NTBG, no laila ua la, iho mākou i laila, lawe ʻo ia iā mākou i laila, a ma laila lākou e hoʻomaka i ka He aha lā ka hoʻoulu ʻana i kēlā ʻano o ka peʻa, peʻahi, ma, ma, ke, ma kekahi ʻano he, he aha lā, he laboratory hoʻi ia. Um, kahi e hoʻomaka i ka hoʻoulu ʻana i kēlā mau mea. A liʻiliʻi wale nō lākou a hoʻomaka e hele a ʻano nui lōʻihi ma kahi o hoʻokahi kapuaʻi paha kona nui. A laila mai laila lawe i um, Hāʻena ma kahi e kanu i loko o ka nahele. A laila, um, yeah, so kēlā ʻano mau mea, he ʻano, uh, he aha kona ʻano, hana nui ka mālama ʻana i kona ola pono ʻana, yeah. E, ʻAno pēlā, delicate hoʻi, yeah. yeah. Na Rick mai Hui Mauli Ola nāna nō i hāʻawi mai iaʻu. A ke ʻoluʻolu, naʻu nō e hoʻonohonoho pono i ka lumi. Aloha nō kākou. Um, ʻo, ʻōlelo Pelekania wau i maopopo leʻa iā kākou ka hana o kēia lumi. Just want to share with all of you who have entered into the room, if you not maʻa to ʻōlelo Hawaiʻi or a speaker, ʻaʻole pilikia, we welcome you here. We love to have everybody join us. Aloha Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi. Happy Hawaiian Language Month. We mālama this room to be able to hold a space to ʻōlelo Hawaiʻi and hear ʻōlelo Hawaiʻi being spoken in conversation. And we welcome anyone and everyone to come up to the ʻauwai and, you know, talk story with us. If you're new to this, I think I've invited everyone that's come into the room. I've been trying to watch and invite you. And if you haven't received an invite, we'll catch you at some point. But we just want to, yeah, open a space for us to ʻōlelo Hawaiʻi, hear ʻōlelo Hawaiʻi. This isn't the only place. Tuesdays at 4 o'clock on Clubhouse. Kama and Puluke and Duncan have a room where they're talking story about Harry Potter. And so, you know, you could check that out too. But yeah, ho'omau ana mākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. We're going to continue in Hawaiian. We're just talking about the lauaʻe o Makana, yeah, a plant up on Makana in on Kauai on the east side, Ha'ena, that's famous, and just talking story about how it's not like the lauaʻe that we are ma'a to seeing here and there. This is also called pe'ahi. So that was just a little conversation that we're having, but definitely welcome everybody. Mahalo nui no ko ʻoukou komo ʻana. And if you haven't heard, mahinaolelohawaii.org. That's the website you can go to find out all the different things that are happening in Mahina Olelo Hawaii. And you just come enter that website and you can click on whatever is happening. Yeah, so ho'omau kākou ma ka ʻōlelo makuahine. Just wanted to reset the room. Mahalo nui. Aloha. Mahalo. Mahalo, e Kela. Mahalo. I wanted to jump in too while we're kind of setting the room. Yeah, mahalo for sharing the dashboard with everybody, mahinaolelohawaii.org. And I think many of you are on, may have already subscribed to the newsletter. And this morning I sent that out just as a reminder of our fabulous events that are coming up. And so if you're not subscribed there and you would like to get these kinds of updates by email, you can definitely go to mahinaolelohawaii.org and you can subscribe there. You scroll all the way down to the bottom and then you can put in your, you can opt in there. And then the other thing I was going to say is we also have some swag to share with you. So if you want to, you can follow. Well, I'll help with pulling it together. So you can make sure you, how this usually works is you can go and you follow any one of the people in here. And if you follow any one of us, then that way if a room is started, then you'll get a ping and you'll hear and you'll kind of see like, oh, what they talking about today. So we encourage you to follow each other. And then, so if you go in, then it'll connect you to my Instagram and you can just send me a message there saying Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, and then I'll just need your mailing address, and our Kanaeokana team will send you some pretty cool new swag that we have. And just as a little makana and a mahalo for joining us today. So mahalo. Mahalo nui iā ʻoe, Malia. Ua ʻike wau iā Makalena e piʻi mai nei i ka ʻauwai. Aloha nō e Makalena. Oh. Hiki ke lohe, hiki ke lohe. Yeah, um, so kekahi mea hou aku, um, ua manaʻo wau maikaʻi inā hiki ke hoʻokomo ʻoiai ua ʻano kākaʻahi aku ʻolua i kēlā mau mea no mahinaʻolelohawaiʻi.org. I loko nō o kēia mea ʻo mahinaʻolelohawaiʻi.org, a ma ko, ma ka ʻaoʻao ma Kanaeokana paha, ma, a ma ka Kanaeokana IG, me ka Kanaeokana FB, um, ma laila, aia kekahi wahi challenge paha. Um, ua hoʻomaka ʻia kula kēlā mea ma ke ahiahi o ka wehena ʻōlelo Hawaiʻi me kekahi nane, ʻeā? No laila, um, ua hoʻoili ʻia iho he, he nane hou um, e, um, e ke kime, a ʻo kēia, a makemake wau e puana aku i kēia nane i hiki ai iā kākou ke hoʻolohe, a inā he manaʻo paha kāu e like me kā Malia, e eʻe aku ʻoe ma kāna IG kahi e haʻi aku i ka, i ka haʻina, um, no kēia wahi nane. No laila, ʻo ka nane hoʻi, ʻo ia hoʻi, penei, a mahalo hoʻi iā Bo Shishido i kona hoʻokaʻa ʻana mai i kāna mau nane i haku ʻia mai, ʻo kēia kāna a mea ka lua o ka nane o kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Um, e haʻi mai kuʻu nane, kuʻu wahi ʻanoʻano kanu ʻia i ke one. ʻO ia nō ka nane. No laila, inā loaʻa paha ka haʻina iā ʻoe, hiki paha iā ʻoe ke peʻahi mai i kou lima, a hiki ke kono iā ʻoe e piʻi mai i luna, a i ʻole, um, um, e pane aku ma o ka, um, ma o kā Malia Instagram a hiki iā ia ke hoʻomaopopo mai iā mākou, na mākou nō nā swag e hoʻouna aku iā ʻoe. A eia Okay? kekahi, um, ʻapōpō, haʻi ana māua ʻo Hauʻoli i ka haʻina no nā nane e hōʻike ʻia i kēia pule. No laila, um, yeah, inā makemake ʻoukou e ʻike i ka haʻina, e nānā mai i ka lā ʻapōpō, hola 12 iā hola kole, a me māua ʻo Hauʻoli a hiki iā māua ke haʻi aku i ka pane no ia nane. No laila, he aha kāu kuʻu wahi ʻanoʻano kanu i ke one? Kanu ʻia i ke one. Kanu ʻia i ke one. Okay, noʻonoʻo nui. Aloha nō e Kalani. Anei kāu ipuleo, a hoʻopio kāu ipu, a, ʻānō. Oh, pēlā nō. ʻAe, aloha mai kākou. Aloha nō. Mahalo i ke kono ʻana mai. ʻAe, ho. Hoihoi kēia kamaʻilio ʻana e pili ana i ka peʻahi. E, e, he aha kou manaʻo? ʻAʻole wau i ʻike iki, akā ua lohe wau, No Kauaʻi mai koʻu mau kūpuna no Anahola. No laila, ua ʻano lohe wau, ʻaʻole loaʻa paha ma Anahola, akā ma Hāʻena aia nō ʻeā. A, ʻO ka ʻoi inoa. kou ʻohana ma Anahola? A, ma mua loa. Ua haʻalele ma, a, ma Anahola ma kai, ma, ma kaʻe o ke kahawai, a ma ka ʻili o, um, a Kohona. E, e. Ma laila i noho ai ka ʻohana o kaʻu kāne. ʻO ia ka ʻohana o Kahanu kekahi. ʻOe, pololei, yeah. Kaulana lākou, ʻohana Williams. A, ʻo ia. ʻOhana Kahanu. A, ʻo ia. Yeah. Uh, Lokalia Montgomery no Anahola kekahi. Lovell, yeah, Lovell. Oh, ʻaʻole wau ʻike. ʻOhana Lovell, yeah. Akā, makemake wau e nānā ʻike i kēlā, kēlā lau. ʻO ka inoa pololei, ʻaʻe. ʻAʻe ka inoa, a i ʻole peʻahi. ʻAʻole wau ʻike, lohe i ka inoa ʻaʻe, but inā ʻoe Google peʻahi plant, Yeah, um, no ka mea, hōʻike kēlā ʻia kēlā lau, kiʻi. kēlā lau he mea, ʻo ka. Meakanu kona inoa ka ʻaʻe, a ʻo ka lau ʻo ia ka lauaʻe. Ah, hoihoi kēlā. Oh. Ua ʻike kēlā ma Makana ma um, NTBG ma Limahuli wale nō. ʻAʻole ʻike kēlā i ka wahi ʻē aʻe. Well, inā hoihoi kākou e huakaʻi pū kēia hui kamaʻilio e, e huakaʻi pū kākou i nā NTBG a pau ma Kauaʻi. Hiki nō. ʻAe, e hui pū kākou. E hele kākou. A ua komo wau i Clubhouse ma ka um, hoʻomaka ma hope o uh, ka Zoom uh, wehena no ka Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi. And um, ua loaʻa kēlā hōʻailona, the um, balloon, the pal is it, is it a paluna? Inā loaʻa kēlā e like me uh, Yumi, that means that's your um, lā hānau ma Clubhouse, your um, anniversary. And so it's been one year since I've been on Clubhouse because of Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi. Hulō! Yay, A hulō. eia kekahi kiʻi ma kaʻu a mea o ka pēʻahi, ʻo ia ka lau o ka pēʻahi. I hiki iā ʻoe ke ʻike Kalani. ʻAʻole, ʻaʻole hiki ke ʻike. Aia Pono wau, e um, refresh, you have to like, how do you Huki say ka, that? ka mea i lalo. ʻAe. huki ka mea i lalo. Ka screen. Um, You gotta pull the screen down and it'll refresh. ʻO ka, then ʻike ʻoe i kaʻu kiʻi hou. ka papa kaumaka. Ka, ʻO Yeah. ia, ʻae. Huki i ka, i ka papa kaumaka i lalo. Yeah. Inā, inā ʻaʻole wau kuhihewa, ʻōlelo ʻia no kēlā ʻano, e ka poʻe Niʻihau, ʻōlelo lākou palepale, ʻeā? A ʻo ka mm, poʻe um, o waho nei hoʻi, ua lohe wau ka huaʻōlelo uai, kēlā ʻano ka, um, he aha kēlā ʻano ka uh, swipe hoʻi. Yeah, uai, mm. uai. Yeah, he uai, Yeah. a ʻo ka poʻe Niʻihau, ʻōlelo lākou palepale. Palepale, ah, maikaʻi, aʻo No mai laila, ua, kai ua mea hou. Yeah, i, inā palepale i kaʻu, o, he kiʻi kēnā aʻu i paʻi ai i koʻu kipa ʻana aku iā NTBG me Lei One mā i ke kauwela i hala iho nei. Oh. So, what, palepale i lalo? Yeah, palepale ʻOi, ʻoe i kaʻu, um, kaʻu pro, kiʻi profile, a laila loli, loli hou ʻia. A ʻike wau, ʻike wau. ʻAno like me ka, um, me ka lau kukui, yeah, kēlā ʻano kinona. E, e like me kā Kahanu i ʻōlelo aku nei, he, he kolu ona manamana, eh? E. Ma kēia mea aʻu e hōʻike nei, ʻaʻole nō pēlā. But ʻo kēia ka mea i hāʻawi ʻia iaʻu nā hui Kū Mauli Ola um, e hoʻoulu ai. ʻAʻole wau ʻike no hea, no hea mai kēia um, pēʻahi āna i hāʻawi mai ai iaʻu, akā ʻo kēia nō kēlā mea. E, e, ʻo ia nō. So, yeah, so ʻanoʻano, he aha lā, uh, piʻikoi paha kona ʻano ulu ʻana, yeah, so ai nō i ke ʻano o ka, um, o kahi āu e um, um, hoʻoulu ai. ʻAʻole maopopo loa, but yeah. Lucky, inā loaʻa iā ʻoe kēia ʻano mea, ua, ua hoʻopōmaikaʻi ʻia ʻoe. Akā, ʻo ka pilikia, ʻaʻole i ulu. So, Yeah, so ua, ʻo ia ua kaʻu mea. loaʻa, but ʻaʻole, ʻaʻole i ulu maikaʻi, but hoʻāʻo hou ana wau. Manaʻo au, like me kaʻu i ʻōlelo ai, ma muli o ka noho pili kai, you know, ʻaʻole maikaʻi no ia ʻano mea kanu. Oh, e, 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 yeah, cause ma, ma ko mākou hele ʻana i, i laila, ua, ua ʻano makemake e makana ʻia mai mākou, ʻeā, kēia, kēia mea mai NTBG, a ua hōʻole aku wau cause ʻaʻole au makemake e make ma koʻu pā hale. E, e, pololei. E, ua mamake wau e nīele aku iā ʻoukou inā ʻoukou i um, nānā mai i ka hōʻikeʻike i nehinei. ʻIke wau aia ʻo Makalena me kākou, no ka mea, aia ʻo ia e chat mai nei, e kolekole mai nei me mākou um, i nehinei ma kēlā hōʻike o ka Hale Mikioneli. Um, ua nani wale um, nā mea i hōʻike ʻia. No laila, he, ua ʻike paha ʻoukou, ʻike wau aia ʻo Makana, Makalena me aʻu, me Manuwai. Um, pehea ko ʻoukou manaʻo no ia hōʻike? Ua nānā wau i kēia kakahiaka, ʻoiai wau e hoʻomākaukau ana no nā papahana i kēia lā a ka hoʻomākaukau hou ʻana i ka dashboard. A ua nani and ua ʻike wau i kēlā mau kapa mai Kauaʻi mai, ka, ka paisley. A laila, A inā ʻaʻole ʻoe i ʻike i ka papahana i mai nehinei a i ʻole ka wehena, a ua hoʻokomo wau i ka lou a no ka wikiō. A no laila, inā ʻaʻole ʻoe i ʻike, hiki ke hele nō i mahinaʻōlelohawaiʻi dot org a kaomi nō i kēlā pihi a e nānā pū i kēlā wikiō. A ua nani! Oh, mahalo nui, Malia, no ka mea, ua nīele mai kekahi i ka pō nei, pehea e nānā hou e, e nānā hou ai ia um, wikiō. So, hiki ke hele i Kanaeokana Facebook a i ʻole aia ma mahinaʻōlelohawaiʻi dot org. Nā mea ʻelua, um, no Yeah. ka mea, ua hoʻo, uh, ʻo ka lou e hele pololei ana, ʻo ka lou mālama ʻia ma mahinaʻōlelohawaiʻi dot org e hoʻouna ana ia ia pihi iā ʻoe i uh, ka Kanaeokana Facebook. Facebook. Ka pu, ʻAe. puke Akā, Oh, maikaʻi. hoʻomākaukau ana wau i ka wikiō no YouTube. A Oh, laila, mahalo. um, a manaʻo wau e hoʻouna pū iā ʻŌlelo ʻŌlelo TV a Ah. no nā kūpuna ʻaʻole hiki ke hele i um, ma ka lolo uila, hiki nō ke nānā ma ma ʻŌlelo TV. TV. Yeah. ʻAe, Oh, ʻae, e ʻae. le, ʻeleu kā hoʻi ʻoe, kuʻu hoa. Kuʻu hoa hana ʻenehana. Mahalo nui. Yeah, but you know, ma ka nānā ʻana, ʻo, ʻo kaʻu nānā ʻana i nehinei, ua hele ʻano ʻāmila ke kukui kekahi, E. a me ke aloha minamina hoʻi. Um, e like me kaʻu i hāpai ai ma, ma kēlā wahi pahu kole, you know, hoʻomanaʻo aʻela wau i koʻu wā liʻiliʻi, you know, ma, ma Kauaʻi o koʻo, ʻoiai ʻaʻohe kele, ʻo ke kelepona maoli wale nō e, i, o kākou i kēlā wā, ʻeā, ka, ka mea ma ka paia, and ʻo ka he aha kēlā ʻano, kēlā ʻano rotary dial hoʻi kākou maʻamau hoʻi. Um, a ʻo ka hana a koʻu māmā, you know, noho kona kaikunāne me kona kaikuahine, um, ʻo kona kaikuaʻana a me kona kaikunāne ma Niʻihau. A no laila, kēlā me kēia pule, leka mau ʻo ia iā ia, um, i, you know, i mea e hōʻike aku iā ia, oh, penei mākou ma, ma, ma Kauaʻi, ka nohona, a, a, a um, hoʻouna ʻia ma ka huli ʻana, hoʻomanaʻo wau iā ia i ka, you know, pono e maopopo, ʻo wai ke, ka ʻohana ka mea e hele ana i Niʻihau, a ʻo wai ke hoʻi mai, mai, mai Niʻihau. No laila, ʻo ka mea nāna e hele ana i Niʻihau, you know, kākau leka mau ʻo ia i, i mau leka, A hoʻokomo ʻo ia i loko o ka wahi leka, a laila lawe mālie aku i kēlā ʻohana ka mea nāna e hele ana i Niʻihau, i hiki ke lawe aku kēlā leka i ka ʻohana e noho ala ma laila. No laila, kēlā me kēia pule, ke, ke hoʻi mai ka uila, hele ka uila i kēlā me kēia Pōʻakolu i Niʻihau, a ke hoʻi mai ka uila mai Niʻihau, a na kēlā ʻohana nō e kū mai ma ko mākou hale paha, A inā he mea paha i hoʻouna ʻia mai e ka ʻohana Niʻihau, na lākou nō lawe mai inā he iʻa maloʻo paha, he, he wahi um, ʻeke liʻiliʻi o ka, um, o ka um, pūpū paha, lawe mai lākou, a pēia pū me ka leka, yeah. No laila, um, kēlā mau leka nui, ua hoʻokomo koʻu māmā kēlā mau leka i loko o kekahi kini, Um, a paila, paila, pau loa kēlā poʻe leka i loko o ke kini. A hele a hoʻomaka e mea. puaʻi mai, luaʻi mai kēlā ʻano mau leka he nui hewahewa ʻeā ke kumu. No laila, ʻo ka mākou hana, ʻo ke kiola wale aku i ke kini ʻōpala. No laila, minamina hoʻi i ka i ka hoʻolohe ʻana i kēlā moʻolelo a Halena i hāpai mai ai i nehinei no ka nui o kēlā mau leka, a i loko nō o kēlā mau leka, he mau momi hoʻi. A ʻo ka ʻāpiki naʻe, ua kiola wale ʻia aku, a No laila, ua aʻo kākou, well, kēia mau lā ʻokoʻa, ʻeā, hiki ke hana ma o ka leka uila, ʻo kēia mau leka uila, ʻaʻole hiki ke poina loa akula. ʻAʻole hiki ke nalowale loa akula, yeah. Yeah. Yeah, nui kuʻu mahalo i kāu i ʻōlelo ai, noʻonoʻo wau i kuʻu māmā, you know, nui kāna mau leka e, e kākau ai i kuʻu tita, ʻoiai ʻo ia e noho ana ma ka ma ke kulanui, pēlā ʻo ia i nā lā a pau, lā a pau, kākau leka. Noʻonoʻo nei wau iaʻu iho, maikaʻi ʻeā inā mālama ʻia kēlā ʻano um, hana i kēia mau lā, no ka mea, like me kāu i ʻōlelo ai ma ke, ma ka lolouila, a wikiwiki, Akā naʻe, ʻaʻole loaʻa kēlā, um, ʻaʻole wau ʻike, ke ʻike i ka, ke kākau lima ʻana o haʻi, yeah, kekahi, kekahi, he nani, he nani kona manaʻo. E, ʻo, ʻo, ʻo ia ka mea i aʻu i ʻike ai, um, e like me kā Halena i hōʻike ai ma, ma uh, nehinei, ʻo kēlā ʻano o kā lākou kākau ʻana, ke ʻano o ka nani hoʻi o ke kākau ʻana, ke ʻano o ka, he aha lā ka, um, um, you know, ke ʻano, kaila loa akula ke ʻano o kā lākou kākau ʻana. No laila, ʻaʻole like loa me kā kākou. Kēia mau lā, kaʻu hana, ho, he mea, he ʻano helu moa hoʻi kaʻu mea e hana aku ai. Kakao moa. E, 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 ka helu moa hoʻi. Chicken scratch. Um, but yeah, mahalo hoʻi wau i kēlā ʻike ʻana i kā Halena i hōʻike mai nei. A ʻo kekahi mea i komo hou i loko o koʻu noʻonoʻo, ʻo ia hoʻi kēlā ʻano poʻe um, um, lola, you know, no ka nui lola i ʻoki ʻia, um, ai, i hea lā kēlā poʻe lola i ʻoki ʻia, a? I, i, you know, hoʻomanaʻo aʻela wau iā mākou ma, ma Kauaʻi, ke loaʻa ka pāʻina, um, kekahi pāʻina male paha, kekahi pāʻina lā hānau, kono ʻia nā ʻohana like ʻole um, um, e hele i ka pāʻina, pāʻina Niʻihau hoʻi, um, a kono ʻia kekahi ʻohana paha, hoʻomanaʻo wau iā, i, i nā ʻohana um, iā um, Israel ma ka Makaha Sons, a ke hele lākou i, i Kauaʻi no ka pāʻina male paha, kono ʻia lākou e hele mai. A hoʻomanaʻo wau iā lākou ke hoʻomākaukau ʻia ko lākou wā e hīmeni ana, ʻo ka nui lola e mea e hoʻokau ʻia ai ma mua o lākou e nā ʻohana like ʻole kēlā ʻano mau um, lola, he aha kēlā ʻano mau pahu um, lekiō, a hoʻonohonoho ʻia lākou a pau ma mua loa o ka, o ke, o ka ʻāwai paha, ʻeā? A laila, hele nā kānaka ma laila e komi a e, e komi aku a ʻoki aku i kā lākou hīmeni ʻana. A i loko waena mai o kēlā, inā hoʻokuʻu ʻia pēlā, ʻoki pau loa ʻia ka ʻōlelo, a ka ʻōlelo Niʻihau, ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, a minamina o kēlā mau mea, ʻaʻole maopopo loa iaʻu kahi i nalowale ai. Ah, minamina. Mm -hmm. You know, kēlā, um, kēlā kanaka o Nālimu, um, a Halena i hōʻike ai, um, aia i loko o kēlā puke, ʻaʻole wau ʻike na wai i kākau ia puke, but he mau, he puke no nā meʻe, aia ʻo George Helm i loko kekahi. But ma laila wau i ʻike mua ai iā Nālimu. Um, ʻaʻole wau ʻike inā ʻike ʻia ʻo ia e kekahi. ʻAʻole au i ʻike. Yeah. ʻO kēlā ʻano um, lauoho ka ʻōʻū. Yeah, ke ʻōʻū. Like, wow, hoihoi, hoihoi kēlā. ʻO, ʻo ia, i ka, i kona hoʻolele ʻana kēlā kiʻi, kū kēlā ʻano lauoho. Yeah, well, ʻōlelo ʻo ia. ʻO ka nui o kākou ke ala kakahiaka pēlā nō, eh. ʻO ia ka hauʻoli. Pēlā koʻu lauoho ke ala wau. Hauʻoli ʻōlelo aku nei. Pēlā nō, e hele a kū loa a mina ka lauoho i luna, like me kēlā ʻōʻū, eh. ʻAka, ʻaka. But yeah, um, e Makalena, um, hiki paha iaʻu ke hoʻoluhi iā ʻoe i kou manaʻo no ka hōʻike i nehinei. ʻAe, uh, mahalo. Um, i ka nānā aku i nā waiwai o ko kākou kūpuna, um, ua hū ke aloha ma loko oʻu um, no nā mikionali. Uh, ma mua o um, ka polokalamu kalamu i nehinei, um, ua noʻonoʻo au uh, me ke kū kaʻawale. E, e, Uh, so, e. um, uh, yeah. And eia kekahi, uh, ua hoʻoulu ʻia au e ʻimi noiʻi i koʻu ʻohana, um, no ka mea, no no nā makahiki he nui, um, uh, huli honua au i ka mea o nā aliʻi a me ke aupuni Hawaiʻi, um, i nā mele hula aʻu i aʻo mai ai. Uh, akā, ʻaʻole, um, ʻaʻole ʻimi noiʻi i koʻu ʻohana. No laila, um, mahalo a nui au um, i uh, ka mea oʻu i lohe ai i nehinei. Mahalo. E mahalo. ʻO ia ka ʻōlelo a Helena, ʻeā, um, nui ko kona aʻo ʻana mai no nā aliʻi a pēlā aku ma ke kula, akā kekahi manawa maikaʻi ka huli ʻana i nā moʻolelo o ko kākou poʻe ʻohana like me um, Amy, ʻeā, nāna nō i huli i ka moʻokūʻauhau o kona ʻohana ma loko nō o nā inoa, faila inoa o kēlā Hawaiian Evangelical Association. Um, yeah, hoihoi, you know, no ka mea, I loko nō o ka ʻimi noiʻi no ko kākou ʻohana, ma laila nō nā moʻolelo like ʻole um o ka nohona, o ke olakino, um no nā mea like ʻole um a kākou i noʻonoʻo ʻole ai um i kēia wā. Um, no laila, yeah, mahalo wau i kou manaʻo Makalena pololei. Um, i nehinei ua, yeah, uh, he aha kāu i ʻōlelo ai Makana? Ua, ʻā, yeah. E, a ʻano hele a maila ke kukui a ma ka ʻano, oh, minamina hoʻi ka, um, ka nalo wale pau loa o kēlā ʻano mau mea he iā kākou i kēlā manawa, he ʻōpala ʻeā ma ka nānā ʻana aku. He ʻōpala nō pā Kēia mau lā, minamina hoʻi kākou, cause ʻo kēlā mau mea, he momi. ʻEā, no laila, ʻano, ʻano, minamina nō. Yeah. Um, ʻo kekahi mea, um, you know, ʻike wau iā Keakamai i loko nei, a ʻo um, Kama hoʻi kekahi, ʻo, ʻo lāua nā mea aʻu i ʻike mau ai um, ma kēlā um, clubhouse ma nā Pōʻalua, a ʻoiai um, heluhelu ana um, kēlā hui liʻiliʻi, kēlā wahi moʻolelo o kahi Harry Potter um, me ka, me ka pōhaku a Keakamai. Um, a aia nō ʻo Keakamai i loko nei, um, i ʻike kākou ʻo Keakamai a me um, Kama, aia nō lāua ma ka ʻāina nui. And, you know, um, hau, hauʻoli wau i kā lāua komo mau i kēia, um, kēia ʻano hana, no ka mea, um, ʻai kula ka ʻiʻini i loko o lāua e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, e Keakamai, ʻo ʻolua ʻo Kama, hiki paha iā ʻolua ke wehewehe i kā ʻoukou hana a kēlā me kēia Pōʻalua, malia, hoihoi paha anei kekahi poʻe kanaka e hui pū me, me, me ʻoukou ma laila kekahi? Oh, hiki mātou. Uh, hiki māua. Uh, tō, tō ʻoihana kekahi ʻano mea ma ta kiʻiʻoniʻoni, a i ʻole ta TV kekahi, uh, a i ʻole ma ta namu haole ʻo special effects, a i ʻole ta CGI. Uh, toʻu ʻoihana wale nō. ʻAʻole like ta, oh, uh, ta hana no Keakamai. Uh, akā naʻe, uh, ua hana wau i tēia industry ma ta 20 makahiki paha. But yeah, mai, ma, mahalo no ka nīnau ʻana mai. Iā ʻoe e Keakamai, pehea tou, tou ʻike? Kala mai, a aloha kākou. Kala mai, a i ka wā ma mua i kāhea ʻana mai iaʻu, a ua ma, e māhele ana wau i ka manakō, a nui ka wai ma koʻu manamana, ʻaʻole hiki ke Tommy Tapihi e e pane aku iā ʻoukou kala mai. Aloha, aloha kākou. Um, ʻo wau, yeah, noho wau ma Los Angeles, a i kēia mau lā, no, uh, hana wau um, ma nā kiʻi onioni. Um, a ʻano, ka mea hoihoi, uh, e Makana, ua, ua walaʻau ʻoe e pili ana ʻo Jo Koy, ʻo ia nō kaʻu uh, hana aʻe, a e hana wau me iā ia um, i kēia uh, mahina aʻe um, i ka Malaki paha. So, uh, but, uh, kala mai, ka nīnau e pili ana kaʻu hana a i ʻole ka hana ma Clubhouse ma ka pō Well, you know, e like me kaʻu i ʻōlelo aku nei, ʻo, ʻolua a kekahi o ka poʻe kanaka e komo ala ma Clubhouse, yeah? ʻAkahi nō a aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke komo ʻana kēlā hui Zui me ʻAnakē Lolena lāua ʻo Ipo, a i loko nō o hoʻokahi makahiki, ʻaʻole naʻe i kō aku hoʻokahi makahiki, ua holo mua kā ʻoukou ʻōlelo, no laila, he aha kekahi um, pointers hoʻi a ʻolua paha i ka, i ka lehulehu e hoʻolohe Mila, e oh, hele a ma, uh, you know, pue, ʻano pueko loa Mila kā ʻolua ʻōlelo. Oh, hoʻokahi mea, a ʻaʻole wau e ta pueko, eh? A hana e toʻu mau manaʻo e aʻo mai i ta ʻōlelo, hiki iā ʻoukou e hele i ta i ta wahi aia nō ta mānaleo a i ʻole ta poʻe hite a lākou i ta i ʻōlelo aku i ta ʻōlelo Hawaiʻi, yeah. A noʻu, ʻaʻole maikaʻi i te helehele ʻana, uh, helehele wale nō. ʻAʻole maikaʻi nō mai iaʻu, cause uh, Pono au e kekahi poʻe e wehewehe i ta, ta mea pololei, ka hana ʻana i ta, ta, ta huaʻōlelo pololei, a i ʻole ta ma, mamala, a i ʻole ta analula pēlā aku nō. Noʻu, uh, mamake wau e he, he wahi me he mau poʻe hiki lākou walaʻau ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. Like me ta Clubhouse, a i ʻole ma uh, i ta makahiki a i hala, ma ta mahina ʻōlelo ma mua, ma ta February ma mua. Maikaʻi loa e hele mai i ta lumi e hoʻolohe wale nō i nā poʻe aʻe ke walaʻau ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. So, kēnā mea pololei uh, koʻikoʻi kēnā mea e hoʻolohe wale nō. Yeah. Like me, like me ʻoe Makana, ke, ke hele mai nei i ta lumi, e noho mua mai au, e hoʻolohe wale nō iā ʻoe i ka leo, o maikaʻi, maikaʻi ta mea. I, I can, hiki nō, hiki iaʻu e hana i nā mea hou i tou, i tou ʻike, i ke ta ʻōlelo Hawaiʻi, yeah. A e like me te akamai, a ta ʻo wai kēnā, ke keiki lani, a pēlā nō. A he nui tā poʻe i hele mai ai i ta te lumi uh, ma nei i Clubhouse, like me Puluke, Duncan, a i ʻole Dun Dun 808 ma ta TikTok hoʻi. E, nui nā poʻe like me ta, like me no, uh, ʻo wai kēnā? Uh, ha, hoʻomaka ka mea wikiō ma TikTok kekahi. Inā hiki iā ʻoe e, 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 e nānā ma TikTok, he nui nā poʻe e walaʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila, like me Pua Melemele, like me Dun Dun 808, a ka ʻAlala nō hoʻi. So, tou mea uh, koʻikoʻi, uh, pointer, hiki iā ʻoe e, e ʻimi a loaʻa kekahi wahi, he mau poʻe ma laila, ke walaʻau ma ka ʻōlelo wale, Hawaiʻi wale nō. E noho mū wale, a i ʻole nīnau aku he mau nīnau, a pēlā aku nō. ʻO ia, ʻo ia ka mea nui. E, ʻo ia nō, ʻo ia nō hoʻi ka nani a o ka, um, o ka, o ka ʻōlelo kīmaula, ʻoiai hana ʻia a hiki ke aʻo ʻia ka ʻōlelo ma o ka ʻenehana, Yeah. Um, ʻo kākou, hoʻomanaʻo ʻela wau i ka, i koʻu neʻe mua ʻana mai i Oʻahu nei, yeah, i ka hele ʻana i ka hale kūʻai, ʻo mākou wale nō ka, ka hale ʻaina paha, ʻo mākou wale nō ka mea walaʻau kanaka, yeah. A hoʻolohe ʻia ko mākou ʻōlelo walaʻau kanaka, ʻaʻole nō, ʻaʻole nō mākou ʻano kānalua i ka hiki ke maopopo ʻo, ʻo kēlā poʻe koene. Ka poʻe kanaka e noho milo ma a puni ou e ʻaʻole ʻaʻole mākou kānalua. A i kahi manawa hiki ke nema aku ka ʻōhumu aku iā lākou i kā lākou mau hemahema e hana aku ai. Ma kēia mau lā, makaʻala maoli kākou. Makaʻala maoli kākou ke ke hele kākou i waho i ʻano ʻano wahi like ʻole ka ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana no ka mea a ʻaʻole ʻaʻole kākou ʻike ʻo wai ka mea hiki ke ʻōlelo kanaka a e like loa me ka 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 kekahi poʻe kanaka o loko nei, ai no ke noho wale i Los Angeles ma, i Sacramento ma, i Colorado ma, ʻaʻole kākou ʻike. No laila, nani hoʻi kēlā. Hiki ke um, um, ʻōlelo poʻe, nui nā poʻe kanaka e ʻōlelo Hawaiʻi, a i loko nō o ka nae o Kana, mākou e ʻōlelo mau ai. Ka wā e hoʻokuluma ʻia ai ka ʻōlelo, ua hiki hoʻi kākou i kekahi pae, pa kēlā um, mau nō hoʻi ka, ka ho, he aha lā, ka hoʻopīhoihoi, ka hoʻo, hoʻolana hoʻi ka naʻau o kanaka e um, laha loa ka ʻōlelo a puni Hawaiʻi a pau pū hoʻi me ka honua. No laila, mahalo hoʻi i kēlā ʻano manaʻo. ʻOiai, he, e he ʻiku minuke, minuke, ʻae, e Keakamai? Just manaʻolana kēlā and just hoʻokahi um, manaʻo paha. No ka mea, nui nā poʻe hilahila lākou e, e just hoʻopuka i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, um, inā u maikaʻi ka hoʻomaʻamaʻa ʻana, like, hoʻokahi wale nō. Inā maʻamau ka uh, kalaiwa ʻana, inā ʻano ʻauʻau ʻoe, like, hoʻomaʻamaʻa, like, iho, like, just hit, you know. And then ma hope mai hiki paha ke uh, build the confidence, ʻae, ma hope e hui pū. ʻO ia nō, ʻO ia, hala mai. ʻo ia, ʻo ia, Pololei ʻo ia ʻoe. kekahi mea hoihoi a ma ta kula nui WCC, aia kekahi polokalamu kapa ʻia Hawaiʻi Loa. A hiki iā ʻoe, ʻo ʻaʻole nō, ʻaʻole i te, i te mau lā, i te manawa. Akā naʻe, aia kekahi polokalamu kapa ʻia Hawaiʻi Loa ma laila, WCC. A hiki iā ʻoe e, e hele i te papa ʻōlelo, a kahi ʻole kahi, kahi ʻole lua, lua ʻole kahi, lua ʻole lua. ʻAʻole he nui nā papa ma, ma hope ta lua ʻole lua. Hiki iā ʻoe e hele i ta kulanui o Manoa a i ʻole Hilo. Akā naʻe, hiki iā ʻoe, a kēlā polokalamu ma ta pūnaewele wale nō, hiki. Aia kekahi mau cohorts, yeah? So, inā hiki iā ʻoe e hoʻomaʻamaʻa a i ʻole e hoʻoulu ta ʻōlelo, hiki iā ʻoe e hele i ta kulanui ma WCC a i sign up hoʻi ma ta Hawaii Loa program. He maikaʻi nō kēnā. ʻAe pololei, ʻo ka mea maikaʻi, like me kā ke ake, Keakamai i ʻōlelo ai, pono e luʻu wale, yeah? A hoʻāʻo, hoʻāʻo, ʻo ka mea, eia kaʻu e haʻi ai i kaʻu poʻe haumāna, inā ʻaʻole ʻoe lohe i kou leo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, mau ana ka ʻē o kāu ʻōlelo ʻana i, i kou pepeiao. A no laila, pono e hoʻopuka i ka ʻōlelo i lohe ʻia, i lohe ʻia kou leo i kou pepeiao a hele a maʻa, no ka mea, ka, ka mea ʻē nō ka poʻe aʻo mai ana i kekahi ʻōlelo, kekahi ʻōlelo, ʻaʻole ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ka, um, ka ʻano ʻē o ka lohe ʻana i kou leo ma ka ʻōlelo ʻē. A no laila, inā hoʻomaʻamaʻa mau ʻia a hoʻopuka mau ʻia kou leo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, hele a maʻa, a laila, ʻike ʻoe hiki. A like kēlā me nā mea a pau, ʻeā? Ka hoʻoikaika kino, ka hula, ka um, ʻālapa, nā mea like ʻole. Pono e hoʻomaʻamaʻa a hele a maʻa ke kino a no ka ʻōlelo Hawaiʻi, hele a maʻa ka ʻalelo. Um, a laila, yeah, he maikaʻi. Aloha nō e Kaulana. He manaʻo paha kou? Aloha nō. E pehea ʻoukou? Pehea kākou? Maikaʻi, maikaʻi. Pehea ʻoe? E maikaʻi nō, mahalo. Mahalo ka launa pū ʻana. Oh, ʻo ia. A no ka, ʻo Kaulana koʻu inoa no, no Waimānalo mai au, akā i kēia manawa noho au i Torrance, Kaleponi. E kokoke me ke koke iā ke ake ma ke akamai a me Moiha. ʻO ia. I, i koʻu manaʻo, an, ʻano paʻakikī e, e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, inā, inā mamake ʻoe i kekahi mea, e hana ana, e hana ana ʻoe i, uh, you know, inā mamake ʻoe, you're gonna go get it. E, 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 no laila, noʻu, makemake au e, e aʻo mai i ka, i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ma ʻaneʻi, nui ka paʻakikī e aʻo mai. No laila, ʻaʻohe ka, he aha ka ʻōlelo resources, e? E, nā kumu waiwai, yeah. E, nā, nā kumu waiwai, e. No laila, no laila pono, pono au e, ua pono au e, e make friends me, me ke akamai a me ʻAnakē Lorena, ku, Kumu Ipo, a e like me ke, ke akamai, ua, ua haʻi mai iaʻu, ua, ua haʻi mai ka, a mākou, a mai hilahila, mai hilahila. Pololei. E, and it's noʻu paʻakikī noʻu no ka mea hilahila au ka no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Makemake au e ʻōlelo, akā moloā ka alelo. Maopopo? Maopopo. Akā, e, ʻeleu ʻoe e Kaulana, ʻeleu nō. ʻAe, ʻeleu nō ʻoe Kaulana. Ma, ma, makemake wau e mahalo iā ʻoe i kou piʻi ʻana mai i ka ʻauwai me mākou kēia lā. I hiki iā mākou ke lohe i kou leo. You know, ʻaʻole mamake mākou e lohe i ko mākou leo. Lawa nō e Kalani, he manaʻo. ʻAe, ʻoluʻolu mai e Ekela, ua make, mahalo i kēia hui ʻana me ʻoukou a pau. A ʻakahi nō a komo i loko o kēia clubhouse nō hoʻi. A nani ke hoʻolohe i nā leo o nā, nā manu ʻōpio. ʻEā, mai poina ʻeā he, he hana kā kākou i kēia Pōʻaono, hapalua hola ʻeli, hapalua hola ʻelima ma Zoom. A e kamaʻilio ana ʻo Ekela, ʻo ʻoe, me Hina Lei Moana, a e pili ana i ka mele lāhui. No laila, inā hoihoi ʻoukou e mea, e um, leka uila paha, hea, pehea e hana ai ma kēia? A ʻaʻole naʻu e hāʻawi iā ʻoe i ka loulou. Aia Mahalo ma, nui. ma mahinaolelohawaii.org. So inā, A, yeah, inā ʻoukou hele i mahinaolelohawaii.org, ma laila nō ka lou no ka komo ʻana. Just kaomi i ka pī a komo ʻoe i loko o ka lumi i ka hapalua oh, hola ʻelima Pōʻaono. ʻaʻole wau i Mahalo iā maopopo, Malia. mahalo. Yeah, yeah, maikaʻi. No laila, ua hiki mai ka hopena o ko kākou launa pū ʻana ma Clubhouse. Uh, mai poina, eia nō kākou i nā Pōʻalima a pau o kēia mahina. Um, kala mai ʻaʻole nā Pōʻalima a pau, nā Pōʻahā a pau, hola ʻumi. So, to all of you who have gathered with us this morning for our Hui Kamaʻilio, we hope you enjoyed. We talked about everything from plants to letters to how do we how do we encourage ourselves to ʻōlelo Hawaiʻi. Um, so makemake wau e mahalo iā ʻoukou a pau. Want to say mahalo to everyone who joined us this morning. Um, know that we will be here every Thursday at 10 o'clock and we welcome you to join us. And mai hilahila, like Kaulana said, sometimes you get hilahila. Mai hilahila, no be shame. Just try because this is the best, safest place. We cannot see you. we only can hear you. And so it's maikaʻi, he wahi maikaʻi, wahi palekana kēia, wahi hoʻomalu, you know, so we just hoʻāʻo. And makemake wau e mahalo iā Malia a me Makana, he mau manaʻo paha ko ʻolua. Yeah, mahalo hoʻi i kēia hui ʻana o kākou i kēia lā e like me kā Ekela, hoʻomau hoʻi kākou i ka ka noke paʻa e ʻōlelo mau, a a ua laki hoʻi kākou, ua sandwich ʻia maila kākou ma waena mai o nā nā mānaleo ʻelua o Aunty Lolena lāua ʻo Ipo. No laila, ʻo ia ihola kaʻu mau mea inā mākaukau e neʻe hoʻi aku kākou i laila me me lāua ala e e koli pū me lāua. Aloha. ʻAe, he wahi Aloha. mahalo pū kēia iā Mahalo. ʻoukou. Yeah, I wanted to let you guys know I did get one person who is interested in getting some swag, some new pipili and other things from us. So just click on my profile and then you can go, it'll connect you to my Instagram and just send me your mailing address and we'll get you some swag. So mahalo, hauʻoli mahina ʻōlelo Hawaiʻi iā kākou a pau. ʻAe, mahalo iā ʻoe Malia. Ua ʻike iho nei wau iā Kawehilani e piʻi mai nei i ka ʻauwai. So, he manaʻo paha kou ma mua o ka pani ʻana. Before we close this room, I saw you come up, so I just want to say aloha. Aloha. Any Aloha. manaʻo you want to share? Oh, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau e hana. Ke hoʻolohe iaʻu, ʻaʻole, right? ʻAe, Yeah, hiki ke hiki. lohe. Oh, Hiki ke ah, lohe. pehea ʻoe? My hoa pili. Kala, Malia, oh, Kalani, koʻu hoa hula, Makana. Oh, aia ʻo Wailani kekahi pailaka no Hawaiʻi, no Hawaiian Airlines, you guys. Pehea kēlā? Oh, ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo ia. wow! E ʻŌlelo Kawehi, Kepanī ʻo pehea? ia. Yeah, ʻōlelo ʻo, ua, ua, ua haʻi ʻo, ua, ua hele ʻo Wailani i, hea kēlā? Oh, Japan no kekahi LDS mission. So, ʻōlelo Kepanī ʻo ia. Oh! Yeah, so, pehea kēlā? And ʻo ia ka pailaka no Hawaiian Airlines kēia, ke, kēlā makahiki aku nei. Was his first one. So, Wow! yeah, ʻo ia ka pailaka no ka Maikaʻi. A330. ʻO ia ka, yeah, Woohoo! ʻo Wailani. Hulo, hulo! Pailaka ʻōlelo Hulo, hulo. Hawaiʻi. Yay, Yeah, pailaka ʻōlelo Wailani. Hawaiʻi. Like, yeah, so, oh, and hauʻoli wau e ʻimi, e nānā iā ʻoukou, e hoʻolohe kou leo, oh, ke uē nei wau i kēia manawa. Oh, hauʻoli mākou Aloha. ʻike iā ʻoe, 30 Kawehi. kuma, we've been doing this for 30 kuma lima makahiki, you know, you guys. Mau makahiki, pololei. Right? Ua Mau nānā, makahiki. Ola, ola hoʻi ka ʻōlelo. ʻAe, pololei, pololei. Oh. Es mau Oh, nō ko mākou noke ʻana, noke ʻana i ka hoʻokuluma i ka ʻōlelo. pololei, pololei. Oh, Oh, my Tita, hoa. hauʻoli wau ʻike kou maka. Yeah. Lohe kou leo. ʻAe, pololei. ʻAe. Ah, you guys. No No, aia laila. ke kumu ma ke kele aʻo kaiapuni ʻoukou. Me, me Kauʻi mā, a Nela a Kuʻulei Makua. So aia wau cool. Ua hele wau i Oh, ke wow. kulanui. Yeah, ʻoukou. Ua hele wau i ke kulanui. Loaʻa kekahi BA no management. So makemake wau i hele i ke kulanui o Richardson. But ʻōlelo ia kumu Powai kēlā, Lemomi, Lemomi Malina Wright. Oh, e, e, ʻAʻole e. hiki ʻoe e hele ma ʻō. Pono e hele iā Kanu o ka ʻAina, pono e kiʻi kou Educational Leadership Masters. ʻŌlelo iaʻu, what? So loaʻa kekahi Masters Educational Wow. Leadership. So aia Nani, wau nani, nani. Nani. Pehea kēlā? Maikaʻi. So, he Hoʻomaikaʻi, maikaʻi hoʻomaikaʻi. kēia. He maikaʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi no nā lā holoʻokoʻa forever and ever. Yay! Yeah. Pololei. Yep. So our our Maikaʻi. our keiki, our keiki Pūnana Leo o Kawaiahaʻo, a he alakaʻi nō, you A know? ʻo ia, a ʻo ia. Hoʻi. Yeah. We get Yep. all So kai. mai hilahila ka ʻōlelo Hawaiʻi, yeah? Yeah, Our yeah. our our punana is growing. It's maikaʻi. Pololei. Oh, you bugger. Never mind inviting me to speak. Yeah. ʻO E ia ka. Kawehi, hoʻi Yeah. mai, hoʻi mai kēia pule aʻe, Kawehi. ʻAe, ʻae. You know. Oh, okay. ʻO ia. A hui hou A, aku nō kākou. a hui hou Yes, aku. a hui hou. Aloha. Aloha. Hui hou. Mahalo. Aloha, Ke kōkua. mahalo. Mahalo. E kela. A hui hou. How to log off eh, Clubhouse. E kela. No way. E Malia. Sorry, can you make me moderator real quick before we end the room? Because I wanted to see how to record. Oh, There's Kalama, a yeah. So new the replay, function. the replay is on, and you know what? Only not only towards like I think it was 1:45. Ho'omana'o wau pono wau e ho'olilo iā ʻoe i moderator. But yeah, aia ka re, ka replay Replay on. on. Yeah. Yeah, earlier on I did click on that like around 5 minutes in. I don't know if you did too, but okay, okay. I Yeah, was just so wondering if it ʻaʻole was pono different. ʻaʻole pono e hoʻā i ka hoʻopaʻa ʻana, e hoʻopaʻa ana. Oh, Pono e hoʻopio inā ʻaʻole makemake. okay, okay. Yeah, yeah. And then hiki iā ʻoe ke ʻoki kekahi mau māhele. Ah, okay. Oh, Yeah. maikaʻi. Mau Yeah, mea yeah. hou. Yeah, mea hou. And then ʻo ka mea ʻē aʻe, and ʻo kēia ka mea aʻu i makemake ai haʻi iā ʻoe. I hiki ka lā ʻeono o Ianuali, ua hoʻomaka ka hiki i nā kanaka ke ʻeʻe ma Clubhouse i loko o ka, ua komo i ka lumi ma ka browser, ma ka pūnaewele. Oh, Yeah, yeah. okay. A, Piha! yeah, so Oh. he maikaʻi, you know, no ko kākou poʻe makemake ʻole komo i loko o Clubhouse app. A i ʻole ʻaʻole loaʻa kekahi kono, kekahi mea. Yeah, hiki ke hele ma ka browser. Oh, wow. So, No ka mea, maikaʻi. ʻike wau ma, ua hoʻokomo wau i kēlā low ma kaʻu browser. Oh, it says happening now. And then kaomi ana wau. It goes to the social. Oh, maybe I need to do it on download Clubhouse ma ka lolouila kekahi. Cause Yeah. ʻaʻole holo wale. Ua hoʻāʻo mua ʻoe ma ʻAʻole, ʻaʻole wau i hoʻāʻo. Ua heluhelu wau i kēlā he aha ka mea hou, a ua ʻike wau, you know, hiki ke ʻeʻe ma ka pūnaewele. Okay, e ʻimi noiʻi wau i kēia a hoʻāʻo e ʻike pehea lā kēia hana. Yeah, Ma cause ka, maikaʻi inā hiki, then, you know, ʻaʻole wau ʻike inā hiki ke komo i ke kamaʻilio ʻana, but hiki ke komo no ka hoʻolohe ʻana. Oh, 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 okay. ʻOe, ʻo, ʻo, pēlā wau i heluhelu ai. Hiki iā ʻoe ke nānā ma What's New, Yep. lā ʻeono o Ianuali, ʻo ia ka lā i hoʻomaka ai a hōʻike ʻia ka moʻolelo liʻiliʻi no, no ia mea. Okay. E ʻimi Yeah. noiʻi wau i kēnā. Hiki nō. Oh, maikaʻi. Okay. Mahalo. Aloha nui wau iā ʻoe. Hui hou aku. ʻAe. Aloha e nā Aloha. hoa.